Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat melibatkan diri dalam majlis ilmu pada pagi ini, yang topiknya lain dari biasa, yaitu politik dalam Islam. Bahagian pertama. Sungguh banyak perbincangan tentang politik. Rupanya Islam adalah satu agama yang tidak menentang politik. Tapi politik yang macam mana? Mestilah politik yang Islamik. Politik dalam Islam yang Ustaz akan bincang ini bukan Ustaz yang tulis. Tapi Ustaz ambil manfaat dari tulisan Sahibus Samahah Datuk Seri Dr. Haji Zulkifli Muhammad Al-Bakri, mantan Menteri Agama di Jabatan Perdana Menteri Agama Islam pada tahun 2020 dulu, dan beliau juga mantan Mufti Wilayah Persekutuan. Cuma Ustaz ringkaskan, tapi kandungannya exactly sebagaimana yang beliau tulis. Ustaz harap para jemaah dapat memahami apa itu politik dalam Islam. Ini juga adalah ilmu. Sebagaimana kita katakan dalam kuliah subuh tadi, Allah Subhanahu wa taala tidak suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tambah apa-apa perkara dalam agama. Hatta ibadat. Ya Allah suruh dalam surat Taha ayat 114, Allah suruh baginda, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul Rabbi zidni ilman nafi'a. Rabbi zidni ilma. Katakan olehmu wahai Muhammad, berdoalah wahai Muhammad, oh Tuhanku, tambah-tambahkanlah ilmu untukku.
Ini menunjukkan ilmu perlu ditambah dari semasa ke semasa. Sampai ada riwayat, tuntutlah ilmu sejak dari buaian hingga ke lubang lahat. Sampai mati. Cuma ilmu itu hendaklah ilmu yang bersesuaian dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Okey, karena masa kita sangat terbatas, politik dalam Islam bahagian pertama ini dan akan menyusul insya-Allah bahagian kedua dan ketiga pada minggu-minggu akan datang. Sambungan kertas kerja yang ditulis oleh Sahibus Samahah Dr. Zulkifli Al-Bakri supaya lengkap. Rupanya ilmu politik ini juga adalah dituntut dalam Islam. Kita teruskan dengan mukaddimah. Akhir-akhir ini kita melihat umat Islam semakin berminat. Akhir-akhir ini umat Islam semakin berminat dan mengambil berat berkenaan isu-isu politik. Contoh, keperhatian kita terhadap kekejaman Zionisme yang dibantu oleh kuasa-kuasa besar dunia, Amerika, British dan Perancis, membantai secara kejam saudara-saudara kita di Palestina. Itu isu politik. Jangan sampai tidak ambil berat. Itu maksudnya. Lebih-lebih lagi politik tanah air. Pada asasnya, keperluan dalam mengetahui dan memahami politik semasa adalah satu tanggungjawab yang sewajarnya diambil berat bagi mereka yang mengaku sayang akan tanah air tumpah darahnya. Orang Palestin sayang dengan tanah tumpah darah mereka Palestin. Gitu mau diambil oleh Israel, mereka menentang sampai ketitisan darah yang terakhir. Itu dia politik. Pada hari ini kita amat memerlukan sebuah kefahaman yang sebenarnya bersumberkan kepada rujukan Al-Quran dan As-Sunnah berkenaan dengan politik dalam Islam. Segala-galanya mesti rujuk pada Quran dan Sunnah. Kalau Ustaz boleh selitkan sedikit firman Allah pada ayat 38 dari surat Al-Ahzab. Sebagaimana Ustaz bacakan tadi pagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma kana limu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tidak berhak orang beriman laki-laki sebagaimana tidak berhak orang beriman wanita. Dalam hal apa mereka tidak berhak? Yaitu apabila Allah telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum dan Rasul, lalu mereka ambil pilihan yang lain. Tak mau ikut Allah, tidak mau ikut Rasul. Tidak berhak. Tapi andai kata mengaku saja muslim-muslimat, mukmin-mukminat, ketetapan Allah dan Rasul diabaikan, ditolak. Coba dengar penghujung ayat.
wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Siapa yang tidak mau mengikuti kehendak Allah dan kehendak Rasul, maka jatuhlah ia ke dalam kesesatan yang nyata. Allah yang sebut. Itu sebabnya sebagai mukmin mukminat dalam hidup ini kita tak ada pilihan. No choice. No choice. Kecuali taat Allah, taat Rasul. Termasuk dalam hal politik. Itu sebab kita namakan politik Islam. Ingat selalu ayat 36 surat Al-Ahzab. Hasil gambaran dan lakonan mereka yang berpolitik dengan cara yang tidak beretika, yang tidak bermoral, yang tidak berakhlak, dan tidak menurut lunas-lunas syarak, tidak ikut lunas-lunas agama, menyebabkan sebahagian pemikir-pemikir Islam menganggap politik amat kotor dan hina. Seperti kata seorang ulama terkenal zaman silam, Badi'uz Zaman, Said An-Nursi. Apa kata beliau? Aku berlindung daripada syaitan dan politik. Aku berlindung daripada syaitan dan siasah. Siasah itu politik. Itu sebabnya politik dalam Islam kita jadikan dalam bahasa Arab siasah syar'iyah. Politik dalam agama. Walaupun begitu, Syekh Islam yang terakhir bagi Khalifah Utsmaniyah, walaupun begitu, Syekhul Islam yang terakhir bagi Khalifah Utsmaniyah yang bernama Syekh Mustafa Sabri, kata beliau, wajib dan perlu bagi umat Islam memahami politik. Wajib umat Islam memahami politik dan menempatkan diri di persadanya jika berkelayakan dan mempunyai sifat-sifat kepimpinan. Wajib. Ini karena ia termasuk dalam urusan menegakkan syariat dan daulah Islamiyah. Sebagaimana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengasaskan negara Islam Madinah. Ketika Madinah diperintah oleh Rasul, dipanggil dengan daulah Islamiyah, negara Islam. Karena Rasul yang memerintah, ikut cara sebagaimana yang Allah kehendaki. Justru itu, bertitik tolak daripada itu, ini kata Sahibus Samahah, Datuk Seri Dr. Zulkifli Al-Bakri, justru itu, bertitik tolak dari itu, suka untuk kami memberi pencerahan, penjelasan berkaitan politik berdasarkan kepada ajaran Islam yang kami namakan artikel ini dengan tajuk politik di dalam Islam. Ini yang Ustaz kutip, yang Ustaz pinjam kertas kerja beliau. Semoga penjelasan ini membuka minda. Semoga penjelasan ini membuka minda, fikiran kita semua serta memberi kepahaman secara menyeluruh perihal politik mengikut landasan syariat Islam yang sebenar. Amin ya rabbal alamin. Itu baru mukaddimah. Nah, sekarang kita berpindah kepada definisi politik.
Apa dia ta'rif atau definisi makna sebenar politik? Kita ambil dari Kamus Dewan edisi keempat, halaman 1223. Ada beberapa definisi yang namanya politik. Pertama, politik merupakan ilmu pengetahuan berkenaan cara memerintah. Cara memerintah, mentadbir negara, dan cara-cara atau dasar-dasar pemerintahan dan lain-lain. Ilmu siasah atau dengan lain ilmu kenegaraan. Itu satu. Definisi yang kedua, menurut Kamus Dewan Bahasa. Yang kedua, segala sesuatu berkenaan dengan pemerintah sesebuah negara atau hubungannya dengan negara lain. Hubungan antara Malaysia dengan Indonesia, hubungan antara Malaysia dengan Arab Saudi, hubungan antara Malaysia dengan Singapura, semuanya itu ada kaitan dengan politik. Dan yang ketiga, politik juga diartikan kelicikan, muslihat, tipu muslihat. Berpolitik pula ditakrifkan sebagai mengambil bahagian dalam politik, menjalankan atau mengamalkan politik. Okey, itu baru muka surat pertama. Mempolitikkan pula ditakrifkan sebagai memasukkan ke dalam urusan politik, menjadikan sebagai urusan politik, menjadikan sesuatu kelihatan ada kaitannya dengan politik. Semua itu makna politik. Nah, bila ditanya dari mana asal-usul perkataan politik, ini telah disebut oleh Plato dan Aristotle. Perkataan politik berasal dari perkataan atau kata akar polis dari bahasa Greek. Politik diambil dari bahasa Greek, yakni polis, yang berarti negara. Juga membawa makna kota dan kemajuan. Itu sebab kalau ingin maju, kita perlu berpolitik. Tapi politik yang macam mana? Nanti kita akan jelaskan. Istilah politik dipopulerkan oleh Plato dalam bukunya Politia, dan oleh Aristoteles, kata orang Indonesia, dalam bukunya Politisia. Itu asal perkataan politik. Politik merupakan istilah yang digunakan untuk membincangkan konsep pengaturan masyarakat. Macam mana nak mengatur masyarakat? Perlu berpolitik. Nah, sekarang bila dilihat dalam bahasa Arab, ada tak dalam bahasa Arab, dan ada tak hujahnya dari Quran dan Sunnah tentang politik? Dalam bahasa Arab, politik juga dikenali dengan siasat, yang berasal dari perkataan sasa, yasusu,
siasatan. Siasat. Sudah jadi bahasa Malaysia. Sasa yasusu siasatan. Yang memberi maksud cara mengurus, cara mentadbir, cara memerintah, mengurus atau mengatur perkara mengikut syariat Islam. Antara perkataan yang hampir serupa dengan siasah ada 5. Al-khilafah, kekhalifahan. Al-imamah, kepimpinan. Asyiadah, ketuanan. Ar-riyasah juga membawa kepada makna kepimpinan. Al-qiyadah, yaitu contoh teladan. Itu sebabnya ketika Ustaz sampai di Malaysia tahun 80, waktu itu Perdana Menteri Dr. Mahathir, Tun Dr. Mahathir, di mana-mana kita lihat kata-kata kepimpinan melalui teladan. Kepimpinan melalui teladan. Ustaz masih ingat. Padahal itu 40 tahun yang lalu. Memang seorang pemimpin mesti jadi teladan. Contoh, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin yang paling utama bagi umat Islam. Allah sebut dalam surat Al-Ahzab ayat yang ke-21. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya Rasulullah itu bagimu adalah contoh teladan yang terbaik. Jadi berdasarkan politik dalam bahasa Arab dipanggil dengan siasah dan mempunyai berkaitan dengan 5 istilah tadi. Al-khilafah, al-imamah, as-siyadah, ar-riasah, al-qiyadah, berdasarkan disiplin ilmu-ilmu Islam. Perbahasan politik dibincangkan di bawah bidang fiqh, bukan bidang akidah. Itu sebabnya masalah politik dalam Islam agak luas berbanding dengan ibadat, berbanding dengan akidah. Mesti macam itu. Tapi siasah, karena ini bidang fiqh, Allah hanya menetapkan garis besarnya saja, secara ijmali, secara global. Pemimpin mesti macam mana? Pemimpin mesti perjuangkan apa? Bagaimana caranya? Agak fleksibel. Itu maksudnya. Justru politik Islam sering dikenal dengan siasah syar'iyah. Ini yang Ustaz gunakan di atas. Politik di dalam Islam dipanggil siasah syar'iyah. Siasah politik syar'iyah itu agama Islam. Atau fiqh siasah asy-syar'iyyah. Atau dinamakan juga al-ahkam as-sultaniyah. Nah, sekarang kita berpindah lagi. Keperluan kepada kepimpinan. Kita perlu kepada pemimpin. Sebab itu urusan politik. Macam mana kalau kita tidak ada pemimpin? Itu sebabnya orang yang tidak mau ikut serta dalam pilihan raya lebih memilih untuk tidak memilih mana-mana pemimpin. Salah sangat. Mereka nanti akan ditanya oleh Allah.
Mengapa pemimpin yang diangkat itu orang yang seperti itu? Padahal kamu ada hak memilih. Keengganan kita memilih pemimpin akan ditanya oleh Allah nanti. Apalagi dalam sistem demokrasi, yang jadi pemimpin itu orang yang suaranya terbanyak. Kita pula tak mau keluar untuk mengundi. Dosa. Cuma pilihlah orang yang kita percayai. Nah, tentang keperluan kepada kepimpinan ini, kita bacakan dulu satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa sabda Nabi? Kanat banu Israila tasusuhumul anbiya. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabi. Wa innahu la nabiyya ba'di. Wa satakunu khulafa'u taksur. Rawahul Bukhari wa Muslim. Ini Nabi menceritakan. Adalah bagi Bani Israel. Ini Israel yang sekarang ini, datuk nenek moyang mereka dulu, keturunan Nabi Yaqub. Sebab nama lain bagi Nabi Yaqub Israel. Apa kata Nabi tentang Bani Israel? Bani Israel, mereka diurus urusannya oleh para nabi. Maknanya mereka punya pemimpin yang mentadbir. Itu adalah para nabi. Tasusuhumul anbiya. Yang memimpin mereka adalah para nabi. Ketika seorang nabi wafat, meninggal dunia, nabi yang lain datang menggantinya. Allahu Akbar. Bani Israel dipimpin oleh para nabi yang maksum. Tidak ada nabi setelahku, kata Nabi. Aku adalah rasul terakhir. Setelah Nabi, setelah aku tidak ada nabi lagi, tidak ada rasul lagi. Namun akan ada ramai para khalifah. Khalifah maknanya pemimpin. Sebagai pengganti Nabi. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan seterusnya. Berdasarkan hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, Bani Israel itu pemimpinnya adalah para nabi. Satu demi satu, satu demi satu. Jumlah nabi 124,000. Jumlah rasul 315 semuanya. Yang bukan Bani Israel hanya 10 saja. Jadi majoriti nabi dan rasul itu adalah Bani Israel. Sebagai pemimpin, seharusnya Bani Israel lah jadi manusia yang paling baik. Tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala murka kepada Bani Israel. Sebab kepimpinan para nabi itu mereka tidak jadikan contoh. Slogan mereka, sami'na wa asaina. Kami dengar, kami ada ilmu, tapi kami tak mau patuh, tak mau ikut. Nabi Isa mereka tentang, Nabi Musa mereka tentang. Nabi Muhammad tidak mau dijadikan contoh. Itu sebabnya mereka layak mendapat murka Allah. Itu sebabnya ketika Nabi ditanya, man humul maghdubu alaihim, siapakah golongan yang dimurkai Allah yang kita minta agar dilindungi? Ghairil maghdubi alaihim, dalam surat Al-Fatihah,
Jawab Nabi, mereka adalah Yahudi. Yahudi Bani Israel. Imam An-Nawawi menyebut dalam syarahnya Sahih Muslim, antara lain, kata beliau, Bani Israel yang dipimpin oleh para nabi, apabila wafatnya seorang nabi, diganti dengan nabi yang lain untuk jadi pemimpin yang menguruskan urusan mereka bagi segala masalah untuk mereka. Sekali lagi, Bani Israel sepatutnya jadi manusia yang paling baik, karena pemimpin mereka para nabi semuanya. Tapi sayangnya karena ilmu yang mereka miliki, mereka selewengkan, tak mau ikut. Akhirnya mereka menjadi orang yang dimurkai oleh Allah. Muka surat yang ketiga dalam nota ini. Mudah-mudahan sempat kita bahas dalam setengah jam lagi. Apa selanjutnya kata Sahibus Samaha Datuk Seri Dr. Zulkifli Al-Bakri, jawatan pemerintah tertinggi sangat penting untuk merealisasikan kewujudan sebenar umat Islam. Umat Islam tidak akan teratur hidupnya kalau tidak ada pemimpin. Itu maksudnya. Itu sebabnya politik perlu. Oleh itu pemerintah mesti diwujudkan dan dilantik untuk memimpin umat Islam karena sebab-sebab berikut. Ini di antara sebab-sebabnya. Beliau sebut ada 4. Sebenarnya apa yang beliau tulis panjang, cuma Ustaz singkatkan. Pertama, perlunya kita kepada pemimpin. Antara tanggungjawab terbesar yang diperintahkan oleh Allah kepada hamba-hambanya yang Muslim kita adalah supaya mereka bersatu padu dengan cara berpegang kepada agama Allah dan tidak berpecah belah atau bertelagah sesama sendiri. Allah suruh dalam Al-Quran sangat banyak. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Hendaklah kamu berpegang teguh kepada tali Allah, yakni agama Allah. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu adalah bersaudara. Dalam ayat yang lain surat Muhammad, Allah berfirman, sesungguhnya Nabi orang-orang yang beriman, mereka keras terhadap orang-orang kafir, tegas terhadap orang kafir, tetapi mereka berkasih sayang dengan sesama orang yang beriman. Coba tengok apa yang terjadi. Setengah-setengah pemimpin boleh rangkul-rangkulan dengan orang kafir, tapi terhadap orang Islam dimusuhi, difitnah. Apa dah jadi? Apakah itu berpolitik ikut cara Islam? No. Jangan kamu angkat sebagai pemimpin dan teman baikmu orang-orang kafir. Quran. Itu sebabnya bila terjadi sebaliknya, politik Islamkah itu?
negara-negara kaya di Timur Tengah tunduk dengan kuasa-kuasa besar Amerika, Britania, Perancis. Saudara sendiri dibantai, disembelih karena takut. Diancam oleh kuasa besar. Gara-gara terlalu cinta kepada dunia dan takut mati. Berbeza dengan kepahaman orang-orang Palestin. Tanah mereka akan diambil. Israel mau jajah. Mereka pertahankan. Tak mau dipindahkan ke negara lain. Biar sampai titisan darah yang terakhir. Walaupun istri dan anak-anak mereka mati dibunuh. Itu Islam. Israel penjajah. Semua kita tahu. Yang kedua, keperluan kepada kepimpinan. Sebagian besar pelaksanaan hukum hakam dalam syariat Islam tertakluk kepada kuasa pemerintah. Hukum hudud, hukum qisas, hukum sebat, hukum potong tangan. Sebagaimana yang Allah kehendaki. Tak boleh dilaksanakan secara individu. Tak boleh dilaksanakan secara perorangan. Mesti dilaksanakan oleh pemerintah. Macam mana itu dapat dilaksanakan kalau tidak ada pemerintahan? Itu sebabnya Ustaz selalu sebut-sebut. Setiap umat Islam di mana-mana negara mesti punya cita-cita agar negara kita ini berlaku hukum Islam. Apa sebab? Sebab tanpa adanya pemerintah, hukum hakam Allah tak dapat dilaksanakan. Masalah tercapai atau tidak tercapai itu bab lain. Alhamdulillah, Malaysia dah mengisytiharkan sebagai negara Islam. Walaupun tidak sepenuhnya kita melaksanakan atau dapat melaksanakan hukum hakam Islam. Tapi perjuangan ke arah itu sudah ada. Semua kita tahu siapa yang sedang berusaha ke arah itu. Yang jelas, perkara itu ditentang oleh orang-orang kafir. Dan sangat disayangkan, justru ada orang Islam tak suka hukum Allah dilaksanakan di negara tercinta ini. Bila ditanya apa sebab? Karena tak faham siasah syariah. Yang keempat, terakhir, umat Islam senantiasa terdedah kepada kemunculan kumpulan pelampau di kalangan mereka yang menimbulkan ketidakstabilan dalam masyarakat Islam. Oleh sebab itu, bila orang-orang Palestin berjuang sampai ke peringkat itu karena akidahnya, keyakinannya, tak mau tanah air mereka dirampas oleh penjajah Israel. Konsep yang sama, Indonesia, Malaysia, semua negara-negara yang majoriti umat Islam mesti ada rasa kebimbangan itu. Jangan sampai suatu hari kita yang punya tanah asalnya Malaysia ini ditakluk oleh orang-orang tertentu. Golongan-golongan tertentu. Mentang-mentang mereka banyak duit, sogok sana, sogok sini.
akhirnya negara tergadai. Bukan rahasia lagi. Bukan rahasia lagi. Sebagai contoh, di Indonesia, China begitu berkuasa. Tanah di Jakarta, tanah di Jawa, pulau-pulau tertentu sudah milik orang-orang kaya China yang dipanggil dengan 9 naga. Kita bimbang perkara yang sama juga. Kalau tidak hati-hati, boleh melanda Malaysia. Politik. Ni tulisan Sahibus Samaha. Itu maksudnya. Nah, sekarang setelah kita bahas apa makna atau definisi politik, kita juga telah bahas keperluan kepada kepimpinan atau politik. Sekarang terakhir, untuk nota bahagian pertama, dalil kewajiban melantik pemimpin. Ada dalil ke Pak Ustaz? Coba dengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan komen alim ulama terkemuka pada zaman silam. Dan Ustaz telah susun buat footnote di bawahnya. Rujukannya. Nama kitab, muka surat. Pertama, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayat Imam Ahmad dan Abu Dawud. Apa kata Nabi? La yahillu li salasatin yakununa bi fulatin minal ardi illa ammaru ahadahum. Tidak harus, tidak boleh bagi 3 orang yang berada di tengah-tengah bumi yang lapang. Maknanya, tidak boleh 3 orang yang sedang musafir, melainkan mereka mesti melantik salah seorang dari mereka sebagai pemimpin. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Abu Dawud. Dalam kelompok yang kecil, musafir 3 orang, mesti angkat salah seorang dari 3 itu jadi pemimpin, jadi ketua. Coba dengar apa komen Ibnu Taimiyah di dalam kitabnya. Kalaulah diwajibkan memilih salah seorang sebagai pemimpin dalam jemaah yang paling sedikit, 3 orang, dan dalam kumpulan yang lebih kecil, perlu ada pemimpin, maka ini adalah peringatan tentang kewajiban tersebut bagi kumpulan yang lebih besar. Itu sebabnya ada ketua kampung. Dalam taman, ada kepala desa atau ketua kampung atau penghulu, lebih besar sedikit. Kalau di Indonesia ada namanya camat, ada namanya wedana. Kalau di Malaysia ada namanya DO, ada namanya ADO, ada namanya MB, Menteri Besar untuk satu-satu wilayah. Kalau itu perlu adanya pemimpin, lebih-lebih lagi lah satu negara. Mesti ada presidennya, mesti ada menteri besarnya, mesti ada perdana menterinya, mesti ada raja, mesti ada sultan,
Semua itu istilah-istilah untuk pemimpin. 3 orang saja bila musafir, mesti angkat salah seorang daripadanya untuk jadi pemimpin. Pemahamannya yang dalam istilah agama dipanggil dengan mafhum muwafaqah, pemahaman yang lebih besar, lebih-lebih lagi lah suatu negara. Itu komen Ibnu Taimiyah. Okey, tak setuju dengan Ibnu Taimiyah. Apa kata Imam An-Nawawi? Maaf, apa kata ijma' ulama? Telah ijma' para ulama tentang kewajiban melantik imam atau pemimpin. Seperti mana kata Imam An-Nawawi rahimahullah. Imam An-Nawawi termasuk salah seorang imam besar dalam mazhab Syafi'i. Apa kata beliau? Telah ijma' para ulama bahawa wajib atas orang Islam melantik khalifah. Khalifah maksudnya pemimpin. Nah sekarang ulama terkenal zaman dahulu lagi yang pakar dalam masalah siasat kenegaraan. Dalam kitabnya Ibnu Khaldun, melantik pemimpin adalah wajib dan kewajiban tersebut dapat diketahui dalam syarak dengan ijma' para sahabat dan tabi'in. Karena para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika wafatnya baginda, mereka tidak diam. Mereka segera memberi taat setia kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dan menyerahkan kepadanya urusan mereka. Demikianlah pada setiap zaman itu perkara ini tetap sebagai ijma' yang menunjukkan kewajiban melantik pemimpin. Itu komen beberapa ulama terkemuka tentang hadis Nabi. Bila musafir 3 orang saja, mesti angkat seorang daripadanya jadi pemimpin. Apatah lagi dalam kampung, apalagi dalam taman, apalagi dalam wilayah, daerah, lebih-lebih lagi lah dalam satu negara. Coba dengar komen Imam Al-Ghazali. Apa kata beliau? Di bawahnya ada footnote, rujukannya. Ad-dinu ussun was-sultanu harisun wa ma usalahu famahdumun wa ma la harisa lahu fada'i'. Imam Al-Ghazali yang dikenal dengan Hujjatul Islam karena ilmunya yang tinggi. Agama adalah asasnya. Agama adalah asas, dasar, prinsip. Sedangkan pemerintah sebagai pengawalnya, pelaksanaannya. Apa yang tidak ada asasnya, apa yang tidak ada asasnya, niscaya boleh membawa keruntuhan. Dan apa yang tidak ada pengawalnya akan menjadi hilang. Sebabnya bila yang dilantik itu orang yang tidak ada kepahaman agamanya yang menyeluruh, akan terjadilah bermacam-macam keruntuhan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita ambil lagi pandangan Imam Al-Mawardi. Al-imamatu mawdu'atun li khilafatin nubuwah fi hirasatid din wa siyasatud dunya bih. Imamah atau pemimpin utama adalah menjadi pengganti kenabian dalam mengawal agama
dan bersiasah dunia dengan agama. Dunia ini diatur dengan agama. Sebagaimana yang kita sebut tadi pada ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Orang beriman no choice, kecuali buat ikut ketetapan Allah dan Rasul. Inilah sebenarnya rahasia dua kalimah syahadat yang Ustaz selalu sebut-sebut. Dua kalimah syahadat tidak sah atau paling kurang tidak sempurna bila tidak memenuhi tiga rukun. Arkanus syahadatain, rukun-rukun dua kalimah syahadat. An-nutqu bil lisan, sebut dengan lidah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang kedua, wat tasdiqu bil qalbi, benarkan makna dua kalimah syahadat dalam hati tanpa ragu. Hanya Allah yang berhak disembah. Nabi Muhammad adalah utusan Allah yang wajib diikuti dan dijadikan teladan. Nah, yang ketiga, ini yang banyak tidak buat. Al-amal bil arkan. Laksanakan tuntutan dua kalimah syahadat dalam hidupmu. Taat Allah, taat Rasul. Buat suruhan Allah, suruhan Rasul. Jauhi larangan Allah, jauhi larangan Rasul. Itu namanya amal. Oleh sebab itu, ucap dua kalimah syahadat dengan lancar, faham maknanya, tapi suruhan Allah tak dibuat, larangan Allah dilanggar. Lebih tepat dipanggil munafik atau mukmin fasik, orang beriman yang durhaka kepada Allah dan Rasul. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada menjadi orang munafik. Cakap tak serupa bikin. Dalil satu lagi, kewajiban melatih pemimpin berdasarkan kaedah syarak. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Perkara yang tidak akan sempurna suatu kewajiban melainkan dengannya, maka dia hukumnya juga wajib. Contoh mudah. Salat fardu yang 5 wajib. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Bagi yang tidak berhalangan. Kewajiban salat tidak sah kalau tidak uduk. Maka uduk sebelum salat menjadi wajib. Itu maksudnya. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Suatu kewajiban tidak akan sempurna kecuali dengannya, maka dia itu juga adalah wajib. Salat kita tak sempurna kalau tidak ikut cara Rasul. Maka belajar macam mana Rasul salat wajib. Kita tak dapat baca Quran, tak dapat memahami Al-Quran kalau kita tak belajar tajwid. Belajar tajwid wajib. Kita tak dapat jadikan Al-Quran sebagai pedoman bila kita tak faham. Belajar tafsir adalah wajib. Itu maksudnya kaedah ini. Hadirin dan hadirat, dalam menetapkan perkara ini, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, manusia mesti mempunyai pemerintah, sama ada yang baik atau yang jahat. Pemerintah ada yang baik, ada yang jahat. Mesti ada pemerintah. Yang sebaiknya pemerintah yang baiklah. Nanti pada bahagian kedua politik dalam Islam kita akan menyebut ciri-ciri pemimpin yang baik. Itu pada bahagian kedua minggu hadapan insya-Allah. Lalu Sayyidina Ali ditanya, wahai Amirul Mukminin, yang baik telah sedia kami ketahui.
Abu Bakar, Umar, Osman. Bagaimana pula dengan yang jahat? Beliau menjawab, dengannya dapat dijalankan hudud. Dengannya jalan-jalan boleh aman. Dengannya, dengan pemimpin juga dapat berjihad menentang musuh. Dan dengannya juga dapat dibagian harta rampasan. Cuma pemimpin itu ada yang baik, tapi dengan adanya pemimpin, itu semua dapat dilaksanakan. Imam Ahmad berkata, apa kata Imam Ahmad? Fitnah berleluasa. Fitnah berleluasa apabila tiada pemimpin yang mengendalikan urusan manusia. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Sekali lagi Ustaz ingin tegaskan, ini adalah kertas kerja yang Ustaz ambil dan ringkaskan daripada tulisan Sahibus Samahah Datuk Seri Dr. Zulkifli Al-Bakri, mantan Menteri Agama dan mantan Mufti Wilayah Persekutuan. Orang yang cukup banyak ilmunya. Hadirin dan hadirat, mudah-mudahan ada manfaatnya. Barangkali kita perlu 2 siri lagi. Bahagian kedua dan bahagian ketiga. Paling kurang. Baru sempurna pemahaman kita tentang siasah syar'iyah.